Haleluya. Wakati wana wa Israeli wanatolewa nchi ya Misri, haikuwa ni hali ya kawaida. Nataka nikuambie kwamba chochote ambacho Mungu amekuahidi atakifanya kwenye maisha yako, haijalishi utapitia hali ya namna gani. Nataka nikuambie na kukutangazia usiku wa leo kwamba chochote Mungu alichokuahidi, chochote atakitimiza. Maana Mungu anaangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Haleluya. Yeye anaangalia neno lake aweze kulitimiza. Aliwaahidi wana wa Israeli kwamba atawafikisha kwenye nchi ya Kanaani, atawafikisha kwenye nchi ya asali na maziwa. Haleluya. Lakini walipitia mambo magumu sana kwenye nchi ya Misri. Waliteswa sana na wakatumikishwa sana. Lakini katika hayo yote ahadi ya Mungu ilitimia. Haleluya. Haleluya. Walitumikishwa sana, walifanyishwa sana kazi, na Biblia inatuambia kwamba kadri walivyozidi kuteswa ndivyo wana wa Israeli walizidi kuzaa sana, ndivyo walizidi kuzaliana sana. Nataka nikwambie kwamba ahadi za Mungu ni timilifu, na nataka nikutangazie kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Haleluya. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wanatolewa kwenye nchi ya Misri, Biblia inatuambia kwamba wa Misri waliwafuatia wakiwa na magari 600. Haleluya. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba na makida na magari yote ya Misri. Haleluya. Anasema, na Bwana akafanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuatia wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Haleluya. Tutakuwa tunaruka kwa sababu ya muda wetu. Biblia inatuambia kwamba walivyokuwa wanawafuatia, wamefika sasa kwenye bahari, wakiangalia nyuma yao kuna jeshi la Wamisri na vyombo na farasi wanawafuatia. Haleluya. Wakaanza kumnung'unikia Musa kwamba umetuleta tuje kufa hapa. Na wakiangalia mbele kuna mlima, wakiangalia kulia kushoto hakuna pa kukimbilia. Haleluya. Haleluya. Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya farasi zao. Tunaona Musa alivyonyosha ile fimbo, wana wa Israeli waliweza kupita vizuri sana. Biblia inatuambia kwamba maji yakagawanyika, wakapata njia kupita. Lakini pamoja walivyokuwa wanapita